Hello, good morning students. So today I am going to start the next examples of this exercise, that is miscellaneous exercise number 7. Okay, so in previous video lecture we completed first 5 examples. So let us see the example number 6, example number 7 from the same topic, probability distribution. So in example number 7 a fair coin is tossed 4 times. So हमने अब तक 2 times 3 times देखा था, अभी यहाँ पर coin toss करना है 4 times. Okay, so that is our random experiment. A fair coin is tossed 4 times. So x denotes the number of heads. This x is a discrete random variable which denote the number of heads. So number of heads means x takes the value 0, 1, 2, 3 and 4. Write down the probability distribution of x. सिर्फ हमें probability distribution write down करना है, and then also find the formula for probability mass function. So we have to define in the function form of this probability. Okay, so let us start the random experiment. Solution for example number 6. Example number 6. Let a coin is tossed. A fair coin is tossed 4 times. So सबसे important here we have to write the sample space. हमें यहाँ पर उसका sample space लिखना है. So अगर 1 coin toss you will get 2 raised to 1. 2 coins tossed 2 square. 3 coins are tossed 2 cube. 4 coins are tossed 2 raised to 4. So this will be the sample space. 2 raised to 4 is 2 raised to 2 is 4. 2 cube is 8. 2 raised to 4 is 16. So definitely number of years becomes 16. So 16 आना चाहिए. So इसका एक टेक्निक है to write down the sample space. So first up I'll write the all heads. अब क्या रैंडमली नहीं लिखना है इसको, हम इसको एक पर्टिकुलर टेक्निक से लिखेंगे. अब एक टेल ऐड करेंगे लास्ट यहाँ पर, फिर यहाँ पर, फिर यहाँ पर, फिर 2 टेल ऐड करेंगे, फिर बाद में 3 टेल ऐड करेंगे और फाइनली 4 टेल हो जाएंगे. सो दिस इज द टेक्निक टू राइट डाउन द सैंपल स्पेस. सो हियर हेड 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 एंड टेल, हेड हेड टेल हेड, हेड टेल हेड हेड, टेल हेड हेड हेड. देखो लास्ट टाइम टेल ऐड किया, बाद में यहाँ पर हुआ, उसके बाद यहाँ पर, फिर यहाँ पर. सो 1 टेल और नाउ वी हैव टू राइट द 2 टेल्स. सो फर्स्ट हेड हेड टेल टेल टेल, हेड टेल हेड टेल, टेल हेड हेड टेल. सो बाद में हेड हेड टेल टेल, हेड टेल टेल हेड, टेल टेल हेड हेड. 1 2 3 4 5 एंड 6. इस पे भी एक सर्टेन पैटर्न फॉलो करना है. लास्ट में 2 टेल है. सो ये कांस्टेंट रखो, फिर इसको मूव करो, इसके बाद यहाँ पर रखो, फिर यहाँ पर रखो. देखो यहाँ पर रख दिया, यहाँ पर रख दिया, ये हो गया. बाद में आखिरी जो टेल है ये रिपीट हुआ है शायद यहाँ पर. सो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, ये हेड टेल टेल हुआ, यहाँ पर भी हुआ, ये गलत है. सो हियर हेड नहीं, ये बाकी टेल हेड टेल हेड. हाँ ये 2 यहाँ पर, बाद में बीच में और फर्स्ट 2. सो दिस इज द 2 टेल्स. नाउ वी हैव टू राइट 3 टेल्स. हेड टेल टेल टेल, टेल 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 हेड. फर्स्ट और लास्ट में हेड हो गया. अभी टेल हेड टेल टेल. सेकंड पोजिशन, अभी थर्ड पोजिशन पे हेड आ जाएगा. टेल टेल हेड टेल. सो दिस विल बी 4. नाउ फाइनली टेल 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 टेल, ऑल टेल्स. So number of years देखो काउंट करके it becomes 16.
5 5 5 and this is a 1. So 16 number of sample space. So ये important है how to write the sample space when a coin is tossed 4 times or 4 coins are tossed to be said. So x denote number of heads. This is discrete random variable. X takes the value 0 1 2 3 4. हेड की काउंटिंग समटाइम्स 0 है, कहाँ पर 1 है, कहाँ पर 2 है, कहाँ पर 3 भी है और 4 भी है. सो वी हैव टू फाइंड व्हेन x is equal to 0. When x is equal to 0, number of x is equal to 1. Number of x is equal to 0 is 1. एक जगह पर 0 हेड है. When, so उसकी प्रोबेबिलिटी इमीजिएटली फाइंड करेंगे. प्रोबेबिलिटी x is equal to 0 is equal to 1 by 16. Now here the next part. When x is equal to 1, number of x is equal to 1 is equal to 4 by number of x is equal to 4. So therefore probability x is equal to 1 is equal to 4 by 16. 4 by 16. Total number of x is 16. When x is equal to 2, number of x is equal to 2 is 6. दो हेड 1 2 3 4 5 and 6. 6 by 15. Probability x is equal to 2, that is 6 by 16. When x is equal to 3, number of x is equal to 3 is equal to 4. So 3 tails 1 2 3 and 4. So it's a number of x is equal to 3 is 4. So their probability x is equal to 3 is a 4 by 16. When x is equal to 4, all heads only one time, that is all heads. So all heads is one time, so that is x is equal to 4. Number of x is equal to 4 is equal to 1. So therefore probability x is equal to 4 is 1 by 16. So this is the probabilities. Now the PD, probability distribution of x is, so we'll write the table. X takes the values 0 1 2 3 and 4. X is equal to small x and their corresponding probabilities are 1 by 16, 4 by 16, 6 by 16, 4 by 16 and 1 by 16. So count करो, sum of all probability must be equal to 1. So 6 plus 4 10 plus 4 14 plus 1 15 plus 1 16 by 16, that is equal to 1. So sum of all probability कितने आना चाहिए? 1 आना चाहिए. So ये 16. So this is a technique. 2 raised to 1. 1 coin is tossed. This will be 2. 2 coins are tossed. 4 आना चाहिए. 3 coins are tossed. 8 आना चाहिए. 4 coins are tossed. 16 आना चाहिए. अगर 10 coins are tossed, so we'll get 2 raised to 10, that is 1024, that becomes a sample space. But इतना sample space हम नहीं लिख सकते. So ये सब just idea है, technique है to write the sample points, number of sample points. So that is 2 raised to n, when n is the number of times a coin is tossed. Okay, so this is the PD. We have to write the formula. So this is 1, so we write इसको हम 4C0 रख सकते हैं, 4C0 upon 16. फॉर्मूला लिखना है ये 4Q बिकॉज 4 coins are tossed. 4 coins are tossed. ये देखो NCR. So n कितना है? How much time we coin is tossed? 4 times. So this R is X. X 0 है, X 1 है, X 2 है, X 3 है और X 4 भी है. So x takes the values 0 1 2 3 4. So this is NCX. So n is number of times coin toss and x is the values of
that are discrete random variable 0 1 2 3. So we can write instead of 1 4C0, इसको 4 8 is a 4C1, 4C1 divided by 16, 4C2 divided by 16, 4C3 divided by 16, and 4C4 divided by 16. So this is a technique to write the in formula form. इसको we have to write in the formula. Find the formula for PMF. Probability mass function means what? So we have to write the probability in function form, in formula form. So this formula is what? NCX. So then last answer is then probability mass function of discrete random variable X is. So probability X is equal to X is equal to 4Cx. 4Cx divided by what? 16. 4Cx divided by 16. X takes the value 0, 1, 2, 3 and 4. Otherwise it is equal to 0. अगर ऐसा नहीं है तो otherwise that probability is equal to what? 0. So this technique of writing the probability, that is called as what? Probability mass function. 4Cx divided by 16. X takes the value 0, 1, 2, 3, 4. Otherwise it is equal to 0. So this is the solution of example number 6. बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है, डिफरेंट है और श्योरिटी ज़्यादा होती है इस एग्जाम्पल की, बिकॉज ये टाइम थोड़ा डिफरेंट टाइप है. वी हैव टू राइट द प्रोबेबिलिटी इन द PMF फॉर्म, सो दैट इज इंपॉर्टेंट. So this is the solution of example number 6. So we'll take example number 7. Is it clear? ये जो राइट में जो भी मैं लिखता हूँ उसको राइट में साइड में कॉपी करो, बिकॉज दैट इज द इंपॉर्टेंट टेक्निक टू राइट द सैंपल स्पेस, सैंपल पॉइंट्स एंड द PMF. Okay. So read the example number 7 now. In example number 7, the sample space is what? Random experiment is what? 2 tosses of a die. So 2 tosses of a die means number of S is equal to 16. So this is a sample space. So random experiment is a die is tossed 2 times. And what we have to find the that where A is a where success is defined. A success is defined. Success is what? Number of success. That is the X, discrete random variable. Okay. So see the example number 7. Find the probability distribution of number of success in 2 tosses of a die. 2 tosses of a die. Let 2 tosses of a fair die. So 2 tosses of a fair die, तो we have to write the sample space. That is important. So complete लिखना पड़ेगा यहाँ पर 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6. So बहुत बार लिखा है मैंने, पिछले एक्सरसाइज में भी ऐसे एग्जाम्पल थे. सो नो ऑप्शन, कंप्लीट लिखना पड़ेगा 2 1 2 2 2 3 2 4 2 5 2 6. Three 1 3 2 3 3 3 4 3 5 3 6 4 1 4 2 4 3 4 4 4 5 4 6. Similarly 5 1 5 2 5 3 5 4 5 5 and 5 6, and similarly this 6 6 also. So number of S is equal to 36. Okay, now X define the number of success. So the number of success, this is a random variable, discrete random variable. X denotes number of success. I think I say example हुआ है. Okay,
इज डिफाइंड द नंबर ग्रेटर देन 4. ये तो हमने एग्जांपल लिया है, डेफिनेटली श्योर लिया है, एक मिसलिनियस नहीं. वो पहली एक्सरसाइज 7.1 में 5th नंबर का एग्जांपल आप चेक करो. इन 5th एग्जांपल द सेम एग्जांपल that success defined the number greater than 4. The number greater than 4 is what? 5 or 6. यही दो नंबर which is greater than 4. So x takes the value 0, 1, 2. 5 और 6 एक तो 0 टाइम हो सकते हैं, नहीं तो 1 टाइम हो सकते हैं, तो 2 टाइम भी हो सकते हैं. हम ये आप एग्जाम्पल सॉल्व करिए बिकॉज ये कंप्लीटली हुआ है. सो विल टेक दिस द नंबर ऑफ सक्सेस डिफाइंड 6 appears on at least 1 die. कम से कम एक डाई पर 6 होना चाहिए, 2 भी चलेंगे, एटलीस्ट मिनिमम. So success defined 6 appear on at least one die. At least one die. X takes the values 0, 1, 2. So 0, 1, 2 x takes the value 0, 1, 2 because यहाँ पर 0 times 6 है, ये तो इतने नंबर्स है. So this is what 0 times 6. X takes the value 0. So this is 1 times 6. X takes the value 1. And 2 times 6. So this is 2 times 6. Single underline 0 times 6. 1, 6, that is double underline, and this curly underline, that is 2 times 6. So here we write the corresponding their probabilities. So probability x is equal to 0 is equal to number of x is equal to 0 divided by number of s. So it is a 25 by 36. Probability x is equal to 1, that is number of x is equal to 1 divided by number of s. So it is a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. It's a 10 by 36. Is it clear? So it is very simple. X is equal to 2. Number of x is equal to 2 divided by number of s. So it is a 1 by 36. 1 by 36. डायरेक्ट लिख दिया, पूरा डिटेल सैंपल पॉइंट लिखने की जरूरत नहीं है बिकॉज वी राइट द सैंपल्स पॉइंट वेरी क्लियरली. So number of x is equal to 0 upon number of s, that is the probability x is equal to 0, which is 25 by 36. Probability x is equal to 1 is 10 by 36. Probability x is equal to 2 is 1 by 36. So we have to write only find the probability distribution of x. So here then we write in short, then PD, probability distribution of x is. So we have to make this table only. X takes the values 0, 1 and 2. 25 by 36, 10 by 36 and 1 by 36. Sum of all probability देखो 1 ही आना चाहिए. 25 plus 10 35, 35 plus 1 36 and 36 by 36 is 1. Sum of all probability must be equal to 1. So this is the probability distribution of 2 dice are thrown when number of success, when success is defined as the number 6 appear on the uppermost face at least 1 dice. So वही उसका solution है. So this is the solution of number 7 and number 6. 7 के एक एग्जाम्पल हुआ है एक्सरसाइज 7.1 में 5th नंबर के एग्जाम्पल, जो मैंने 2 वीडियो लेक्चर पहले एग्जाम्पल लिया है. ओके, सो विल टेक 6 आफ्टर 6, 7, 8, 9, 10. ओके, now let us see the example number 9. In example number 9, the following is the CDF of random variable x. So first time he has given the cumulative distribution function. Cumulative distribution function which is defined by f of x, capital F of x, that is a cumulative distribution function. And we have to find probability mass function. इसके पहले हम p of x से f of x फाइंड किया था, बट यहाँ पर फर्स्ट टाइम f of x से p of x फाइंड करना है. सो अगर p of x से f of x फाइंड करना है तो फर्स्ट टर्म एज इट इज एडिशन ऑफ फर्स्ट सेकंड
addition of first, second, third, addition of first, second, third, fourth, addition of first, second, third, fourth, fifth, and last is always what? 1. So this is last always 1 ही होता है f of x का, कैपिटल f of x का. This is CDF. बट इससे हमको p of x फाइंड करना है, दैट इज अ प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन, राइट. सो ये एग्जांपल विच इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एग्जामिनेशन, बिकॉज यहाँ पर समथिंग डिफरेंट है, कुछ लॉजिक अलग है. f of x से p of x फाइंड करना है. प्रोबेबिलिटी ये तो सिंपल है, प्रोबेबिलिटी x इज लेस देन और इक्वल टू 2 एंड ग्रेटर देन इक्वल टू -1, एंड दिस इज वेरी डिफरेंट. Probability x is less than or equal to 3 under x is greater than 0. So under or by that is called as the conditional probability. ये जब मैं सॉल्व करूंगा तब बताऊंगा. So let us see the how to find the PMF by using f of x. So here, so given, so ये टेबल यहाँ पर कॉपी करो as it is. So this is a given. Now probability f of p of x is equal to 0, p of x is equal to -3, p of x is equal to -3 is equal to capital F of x is equal to -3, which is equal to 0.1. अब x is equal to -3 की जगह पर सिर्फ -3 लिखा तो भी चलता. probability x is equal to -2, which is equal to f of -2 -3, f of -2 f of -3. डिफरेंस लेना है सिर्फ. फर्स्ट तो सेम रहेंगे, सेकंड ये दोनों का डिफरेंस, थर्ड ये दोनों का डिफरेंस, फोर्थ ये दोनों का डिफरेंस. दैट इज द प्रोसीजर टू राइट द p of x, to find the p of x by using CDF, that is f of x. So which is equal to 0.3 minus 0.1 is equal to 0.2. Probability x is equal to -1 is equal to f of -1 f of -2. f of -1 is 0.5, 0.5 minus 0.3 which is 0.2. So carefully understand करो, बहुत simple process है. f of 0 now, x is equal to 0. p of x is equal to 0, which is f of 0 minus f of -1. This minus this. So this is a 0.65 minus 0.50, which is 0.15. Probability x is equal to 1. f of 1 minus f of 0. हम प्रोबेबिलिटी x इज इक्वल टू 1 फाइंड करेंगे, तो दिस माइनस दिस करना है. f of 1 माइनस f of 0. f of 1 इज 0.75, f of 0 इज 0.65, इसका डिफरेंस 0.1 आएगा. ओके, नाउ प्रोबेबिलिटी x इज इक्वल टू 2. प्रोबेबिलिटी x इज इक्वल टू 2 फाइंड करना है. दिस माइनस दिस करो, मीन्स f of 2 माइनस f of 1. f of 2 minus f of 1, f of 2 is this 0.85 minus 0.75. 0.85 minus 0.75 इसका डिफरेंस है 0.1. सब प्रोबेबिलिटी ग्रेटर देन 0 आना चाहिए और लेस देन 1 आना चाहिए. प्रोबेबिलिटी x is equal to 3. f of 3 minus f of 2. This equal to f of 3 is 0.9. minus 0.85, which is equal to 0.05. 0.05, correct. Now last is probability x is equal to 4. f of 4 minus f of 3, which is equal to 1 minus 0.9. 1.0 minus 0.90. 0.90. तो इसका डिफरेंस देखो कितना आता है, 0.1 आता है. 0.1 10, correct. So this is the probabilities. Now, so टेक्निक समझ में आना चाहिए. फर्स्ट वैल्यू इज सेम, सेकंड फाइंड करना है तो दिस माइनस दिस, थर्ड फाइंड करना है तो दिस माइनस दिस, फोर्थ फाइंड करना है तो फोर्थ माइनस थर्ड, फिफ्थ फाइंड करना है तो फिफ्थ माइनस फोर्थ,
6 नंबर की फाइंड करना तो 6 माइनस 5th ऐसा प्रोसेस करो. दिस इज द प्रोसीजर टू फाइंड आउट द प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन बाय यूजिंग क्यूमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन. P of x फाइंड करना है बाय यूजिंग f of x. इज इट क्लियर? सो नाउ देन probability mass function of x is, so make a table. X is equal to x, probability x is equal to x, -3, -2, -1, 0, 1, 2, 3 and last is 4. So x is equal to -3, 0.1, 0.2, 0.2, 0.15, 0.1, 0.1, 0.05, last is 0.1. Last time this was the given and we will find this. हमने ये फाइंड किया था. We will find this. So देखो प्रोसीजर 0.1 plus 0.2 0.3, 0.5. देखो 0.5 होगा यहाँ पर. 0.5 plus 0.15 0.65, 65 plus 1 0.75, 0.85, 0.9 and last is 1. देखो this is the procedure. It's a cross checking किया. f of x से p of x, p of x से f of x. Now what was the first question is over. Now this is the first. Now second is what? We have to find probability x is less than or equal to 2, greater than or equal to -1. -1 से +2 तक including both, यहाँ से यहाँ तक. So this is what probability x is equal to -1, probability x is equal to 0, probability x is equal to 1 plus probability x is equal to 2, 0.2, 0.15, 0.1, 0.1. ना इसके एडिशन करना है बस. ये 2 डिजिट है तो ये 5 रहेंगे लास्ट. 2 plus 1 3, 3 plus 1 4, 4 plus 1 5. So ये उसका आंसर. This is the probability when x is less than or equal to 2, greater than or equal to -1. ये उसका आंसर. Is it clear? This is the solution of number second. -1 to +2, -1 to +2 both including 1 2 3 4 के addition. So ये उसकी addition. Is it clear? Now important number third. This third is the conditional probability. Probability of x is less than or equal to 3 under x is greater than 0. So ये है कंडीशनल प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला. प्रोबेबिलिटी a बाय b, a अंडर b. इसका मीनिंग है प्रोबेबिलिटी ऑफ a when b is already occur, when b is already happened, when b is already given. So that is the probability a under b. So this probability is called as what? Conditional probability. उसका फॉर्मूला है probability a intersection b divided by probability of b. So this is a formula. This is a conditional probability. Probability of A when B is already occurred, when B is already happened, when B is already given. So this is the conditional probability. उसका formula ये है. So we can use this formula for this particular. Okay. So here this is a probability x is, I will write here. This is probability x is less than or equal to 3 intersection x is greater than 0 divided by probability x is greater than 0. इसको ये समझो, इसको b समझ लो. Right? This is probability a under b is equal to probability of a intersection b divided by probability of b. So okay, intersection का मीनिंग क्या होता है? कॉमन पार्ट जो दोनों में कॉमन है, that is called as intersection.
x इज लेस देन और इक्वल टू 3, लेस देन और इक्वल टू 3 यहां से यहां तक है, इतना सब, दैट इज प्रोबेबिलिटी x इज लेस देन और इक्वल टू 3, और उसका इंटरसेक्शन किसके साथ है, x इज ग्रेटर देन 0, x इज ग्रेटर देन 0, ग्रेटर देन 0 कहां से कहां तक है, 1 2 3 4, मैंने उसको अंडरलाइन किया। देखो दोनों अंडरलाइन में कॉमन पार्ट क्या है, दिस इज द कॉमन पार्ट, सो इट इज ओनली ऑब्जर्वेशन, सो ऑब्जर्व करके हम इसको निकाल सकते हैं डायरेक्टली। ग्रेटर देन 0 क्या है, 1 है, 2 है, 3 है, 4 है, स्ट्रिक्टली ग्रेटर देन 0 है, सो नॉट इंक्लूडिंग 0, 1 2 3 4, और x इज लेस देन और इक्वल टू 3 है, इसका मीनिंग है इंक्लूडिंग 3, 3 2 1 0 -1 -2 -3, so this is the intersection part which is double mix underline. So here we write probability x is equal to 1 plus probability x is equal to 2 plus probability x is equal to 3 divided by greater than 0, so 1 2 3 4, probability x is equal to 1 plus probability x is equal to 2 plus probability x is equal to 3 plus probability x is equal to 4. So देखो 1 2 3 के क्या है, 0.1 plus 0.1 plus 0.05 divided by 0.1 0.1 0.05, लास्ट इज अगेन 0.1, सो इसका एडिशन करना है बस। सो न्यूमरेटर इज 0.25 आएगा, 1 + 1 25, सो 0.25 डिवाइडेड बाय 0.12335, 0.35, 25 by 35, 5 5 is 5 7 is. So what is 5 by 7? This is the answer of example number 3rd. So ये example important है because in this example he has given CDF and we have to find out PMF. CDF से PDF PD find करना है, PMF find करना है. Second is very simple, but third is different, which is the conditional probability. So this is the reference for this conditional probability. अगर B by A है तो probability B intersection A divided by probability of A. B by A by B, which are different. It is not divide, it is a by or under. उसका under का meaning क्या होता है? When this is already happened, when this is already occurred. Okay. So this is the solution of example number 9. So 5 6 6 7 हुआ और 8 मैंने एग्जाम्पल स्किप किया है बिकॉज 8 नंबर के एग्जाम्पल विच इज ऑलरेडी सॉल्व इन एग्जाम्पल इन एक्सरसाइज 7.1 यू कैन वेरीफाई, यू कैन चेक इट, सो दैट्स वाई 9 इज कंप्लीटली डिफरेंट, सो उसको मैंने सॉल्व करके रखा है. ओके, सो दिस इज द स्टडी ऑफ एग्जाम्पल नंबर 9. सो दिस इज सफिशिएंट फॉर दिस पर्टिकुलर वीडियो लेक्चर. सम एग्जाम्पल्स आर रिमेनिंग, वी विल टेक इन नेक्स्ट वीडियो लेक्चर. ओके, सो टुडे आई विल स्टॉप हियर. Thank you very much.